Awo lɛ tsuŋ otsi nɛ. Ni nibii ni esa akɛ afee aha lɛ afee fɛɛ, no ŋmɛnɛ gbi nɛɛ esa akɛ wɔkɛ lɛ atsɔɔ. Koni nɔ fɛɛ nɔ ni atsu lɛ ni eye emuu. Ni wɔle mɛi krɛdɛɛ ni wa kɛha nitsumɔ nɛɛ. Wɔnyɛmimɛi ni ji Owuo We onukpai, wɔ Ajuatɛ nɛɛ onukpai ni ji Council of Elders, kɛ Ajuatɛ shia onukpa Nii Ashong Omaboe, wɔ Nii Osiahene, wɔ Osu nɛɛ Atofotsɛ, wɔ Osu Manyɛ, wɔ Osu Kinkawe Asafo, kɛ Owuo We Royal Dynasty, kɛ mɛi krokomɛi ji mɛi ni tsu nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ fɛɛ, ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔmii eshɛ wɔhe, ni wɔmii efili wɔ nɛɛ. Wɔnuumo ni ajieɔ lɛ kpo ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, jeee mɔ ko kɛkɛ. Shi kɛ wɔba Ga wiemɔ mli lɛ, bɛ woloŋkwɛtsɛ, aloo professor, mɔ ko ni he kpɔ, mɔ ko ni etee skul ni atsɔse lɛ, soro skul nilee, ni soro shia nilee, ele shia nii jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ni hei komɛi ni etee skul yɛ ji University of New York, New London, kɛ agbɛnɛ North Carolina, kɛ hei krokomɛi. Lɛ hu lɛ, jeee mɔ ko kɛkɛ ni enyiɛ kɛkɛ ni ebɛ nɔ ko mli. Shi eyɛ asafo mli kpɛŋŋ, nɔ ni tsutsu bii lɛ kɛɛ Basel, eyɛ Presby asafo lɛ mli, ni he ni ejaa yɛ ji Ascension. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ jeee wiemɔ gbi ni. Kɛ wɔkɛɛ wɔbaawie, wɔbaawie aahu kɛta jetsɛremɔ. Shi eji mlifilimɔ gbi. Hewɔ ŋkɛɛ wiemɔ baawa biɛ nɛɛ. Ni miitao makɛɛ mɔ fɛɛ mɔ akɛ wɔta shi, blɔfo kɛɛ wɔ enjoy wɔhe. Ni shi ni wɔta nɛɛ hu, jeee Osu maŋbii pɛ yɔɔ biɛ. Shi wɔnyɛmimɛi ni jɛ Akropong aloo Akuapem, Amanokrom bii yɛ biɛ. Ni wɔnyɛmi ni wɔtsɛɔ lɛ Nana Awuku Sekyi, wɔle lɛ akɛ Doctor Omaboe, efã mɛi. Ni mɛi ni nyiɛ amɛhiɛ ji Nana Ankobia Kweyisi Kwapong, nyiɛ amɛhiɛ kɛjɛ Akropong kɛba. Ni wɔyɛ odɛŋ pii, kɛ eshɛ be ni wɔbaajie amɛ wɔtsɔɔ, wɔbaajie amɛ wɔtsɔɔ. Ni wɔdamɔ Ajuatɛ weku lɛ, Council of Elders, Nii Osiahene, kɛ Nii Ashong Omaboe, kɛ agbɛnɛ Owuo We onukpai, ni lɛ akɛ Sami Adumua fata he, kɛ nyɛmimɛi krokomɛi fɛɛ, wɔmiikpee nyɛ fɛɛ kɛmiiba Ajuatɛ we nɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛfia wɔsɛɛ, koni nɔ ni wɔbaatsu yɛ biɛ nɛɛ, wɔtsu kɛmiijɛ lɛ, ni wɔye kunim. Tswa ni omanye jura abla wɔ fɛɛ. Misu kɛse, Ogɔmɛi Jaase, Opoku Bla Akɔmfo de, Ogɔmɛi Jaase, Osu Akɔmfo wɔ eke. Oame Jaase, Oame Jaase, Oame Jaase, Yose, Oame Jaase. Waya ee. Waya ee, ama wɛdɛ mɛmɛsu. Ama wɛdɛ mɛmɛsu. Ee, basa, basa, ee, anɔkwa fo ee. Yes. Opoku Bla Akɔmfo de, ose agoyi. Ee, agoya. Kisi na yini. Ee, ayiya, obi si ayo. Obi si ayo. Akɛ agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nɔ fɛɛ nɔ mli akɛ daa nɛɛ gbogbo ekalɔ, abɛ naabu gbɛ kalɔ dã. Obɛ ni ŋa. Ekɛɛ, ele bɔ ni nuu lɛ kɛ lɛ yɔɔ. Ni ele shiwoo ni ekɛ hefatalɔ yɔɔ. Ekɛɛ bianɛ etsɛɛɛ lɛ maŋ diɛ dɔŋŋ. Shi ebaatsɛ lɛ nɔtsɛ nii. Ekɛɛ ele fɔɔ nii. Hewɔ bɛ eba. Ni lɛ hu ebaajwere ehefatalɔ, ni ji nɔtsɛ, Obuade nɔtsɛ diɛŋtsɛ. Wɔnɔ, wɔnɔ, nɔtsɛmɛi yɛ mli. Enɛ kankama fresh. Enɛ yuyuu akɛ tsile. Esako nu mli. Esako ice mli. Fresh diɛŋtsɛ. Daa srɔtoi srɔtoi, mamai srɔtoi srɔtoi, Akatamanso, Tokotai kɛ nii srɔtoi srɔtoi akɛba nɛɛ, eyɛ 4 pound. Ni wɔda amɛ shi waa diɛŋtsɛ. Wɔmiida amɛ shi akɛ amɛbawo wɔ nii yɛ sɔlemɔ, ni amɛbawo wɔ nii nɔtsɛ Nɔɔte Botwe ni ji ejwɛ. Wɔmiida amɛ shi waa, amɛbawo hiɛ nyam, ni amɛbawo wɔ nifeemɔ hu yɛ sɔlemɔ. Naa Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. Naa Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. Naa Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. Wɔmiida nɔtsɛ Nii Owuo ni ji ejwɛ, ehefatalɔ kɛ ehewɔ, aloo esɛɛbii ni ba, wɔmiida amɛ shi. Amɛnibii ni amɛkɛba yɛ fɛo. Amɛtsɔɔ akɛ amɛbaanyɛ amɛkwɛ Osu lɛ nɔ. Amɛbaanyɛ amɛfee mamimɛi amɛha Osu lɛ. No wɔmiida amɛ shi. Eyɛ 4 pound. Shi moŋ, mikɛɛ amɛkɛya shɔŋŋ kwraa, ejaakɛ wɔmiikwɛ amɛ. Tswa omanye abla wɔ. Ofainɛ, heshibaa mli. Atsɛɔ wɔ Accra Club. Wɔ maŋtsɛ Nii Nɔɔte Owuo. Nɔtsɛ. Naanyomɛi kɛ nyɛmimɛi ni wɔkɛ lɛ hi shi. Ŋmɛnɛ ni ato lɛ sɛɛ nɛɛ, wɔtaoɔ wɔbajie ehiɛ. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Mɛni ashi mɛi? Mɛni ashi oo? Miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye, ni miiŋɔ omanye kɛjɛ Ogble miiha nyɛ fɛɛ. Ŋmɛnɛ eji gbi srɔto kɛ wulu eha wɔ fɛɛ, kɛha Osu maŋ hu. Ŋmɛnɛ wɔmiifee nɔ ko krɛdɛɛ kɛmiitsi Osu lɛ kɛmiiya hiɛ. Nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ shidaa sa. Hewɔ klɛŋklɛŋ maŋɔ shidaa maha Okplejeŋ, mɔ ni bɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ, ebɔ tsei kɛ fai, ni lɛ ekpɛlɛ ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ enina wɔ. Shidaa ni ji enyɔ, mikɛbaaha Nii Nɔɔte Owuo ni ji etɛ. Tsɛ Akpa kɛ Nii Akpa, ni Osu suɔmɔ, weku suɔmɔ, kɛ maŋ suɔmɔ yɛ mli, ni ekpɛlɛ ni nɔ ko nɛkɛ eba ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Maŋɔ shidaa hu maha mi diɛŋtsɛ weku Owuo We kɛ Owuo We weku nukpa, akɛ amɛ ni amɛkwɛ ni esa amɛhiɛ akɛ amɛmɔ mi loofɔlɔ bibioo ni sɛi wulu tamɔ Osu sɛi nɛɛ abata nɔ. Yao. Maŋɔ shidaa maha Kinkawe Jaase. Yao. Nii Osei Ayini. Yao. Kɛ Atufotsɛ yɛ biɛ. Yao. Akɛ amɛkwɛ ni amɛto gbɛjianɔ fɛɛ ni sa. Yao. Kɛha ntoo nɛɛ. Yao. Ni ehi akɛ ŋmɛnɛ mibata biɛ. Yao. Kɛ Nii Ashong Omaboe. Yao. Ni ji Ajuatɛ weku nukpa. Nuumo nɛɛ mɔ mi. Ni bɔ mɔdɛŋ oha mi. Yao. Wɔ shidaa ni sa kɛha lɛ. Yao. Nakai nɔŋŋ Osu akutsei etɛ ni eshwɛ lɛ, amɛmli onukpai. Yao. Ni amɛbakwɛ yisɛɛ. Yao. Ni amɛbawa kɛ kusumfeemɔ. Yao. Ni amɛbaye odase. Yao. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔshɛ ni wɔshɛ nɛɛ. Yao. Maŋɔ shidaa maha Osumɛi fɛɛ hu. Yao. Ni amɛbanya he. Yao. Amɛkɛ mi tee. Yao. Ni amɛkɛ mi ba. Yao. Shidaa amɛ fɛɛ. Yao. Minyɛŋ matsɛ mɔ fɛɛ mɔ ni mashi Ataa Paa Sɔlo Kwei nɔ. Yao. Ni eji Osu Alata Council of Elders lɛ. Yao. Amɛ chairman. Lɛ nɔŋŋ eji ŋaawoo. Yao. Nuumo nɛɛ kɛ ŋaawoo kɛ nyɛmɔ shiɔ yisɛɛ daa. Yao. Kɛ Mister Victor Okoye Nortey. Yao. Lɛ nɔŋŋ eji Agbetiwe weku nukpa. Yao. Ni eji ŋaawolɔ hu ha mi. Yao. Lɛ hu nakai nɔŋŋ etsiɔ yisɛɛ. Yao. Ni eye ebua mi. Yao. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, susaji efa. Wɔ fɛɛ wɔle bɔ ni afi babaoo ni eho nɛɛ. Yao. Osu eka shi eha. Wɔle saji ni gbaa wɔnaa. Yao. Wɔle akɛ shi wɔyako hiɛ bɔ ni wɔsumɔɔ. Yao. Wɔle akɛ skul yaa mli lɛ, eshwɛ fioo. Yao. Wɔle akɛ nitsumɔ bɛ maŋ mli. Wɔle akɛ oblayei kɛ oblahii fo. Yao. Hiɛmɛiji fo. Yao. Hiɛmɛiji fo. Yao. Shi wɔle, ni wɔheɔ wɔyeɔ. Yao. Kɛkɛ Okpele jeŋ akpɛlɛ wɔ. Yao. Ni eye ebua wɔ. Yao. Baafa hee wɔgbele. Yao. Yɛ Osu maŋ nɛɛ mli. Yao. Ni Osu be kpakpa lɛ, ehiɛ eyɔɔ. Yao. Shi jeee esɛɛ eyɔɔ. Yao. Wɔ Nuumo Nii Nortey Owuo kɛɛ sane ko. Miitao wɔ fɛɛ wɔkɔ wɔha wɔhe. Yao. Ekɛɛ Osu ahiɛ, no ji ekitakamɔ. Yao. Shi Osu ajwa, jeee eyi nɔ kɔkɔɔkɔ. Yao. Wɔ fɛɛ ni wɔyɔɔ biɛ, Osumɛi fɛɛ ni wɔyɔɔ biɛ. Yao. Wɔ fɛɛ ni Osu ekɔ wɔhe eko. Yao. Wɔ fɛɛ ni wɔyɛ suɔlɔi kɛ nanemɛi yɛ Osu lɛ mli. Yao. Wɔkɛ enɛ afee wɔwiemɔ. Yao. Osu ajwa, jeee eye wɔyi nɔ. Yao. Shi Osu ahiɛ, no afee wɔkitakamɔ. Yao. Atswa akpe onɔ bɛ mli. Yao. Wɔkpaji fɛɛ ni wɔgbala bashwie wɔhiɛ. Yao. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔmɔ mli lɛ, efee omanye. Yao. Efee oshwiebaa. Yao. Jɔɔmɔ afee wɔnɔ ee. Yao. Omanye afee wɔnɔ. Yao. Wɔyɛ obɔ. Yao. Ni wɔbɔ obɔ. Yao. Saji ni fata he ni etsi ni masumɔ matsi ta pɔtɛɛ hu lɛ. Yao. Eji jaase lɛ saamɔ. Yao. Wɔ fɛɛ wɔle akɛ jaase srɔtoi lɛ, mligbalamɔ eba mli. Yao. Nti, nti, ŋmɛnɛ ni enɛ fɛɛ wa maŋ. Yao. Eha maŋ adamɔ shi. Yao. Eha ni bulɛ aba maŋ. Yao. Hewɔ ni mibata shi nɛɛ. Yao. Makwɛ. Mikɛ miwɔji. Yao. Kɛ mitsɛmɛi. Yao. Kɛ minyɛmɛi. Yao. Ni wɔta shi. Ni wɔkwɛ bɔ ni wɔbaanyɛ wɔtsɔ nɔ. Ni wɔsaa. Yao. Ni jaase amamɔ shi. Yao. Ni akutsei amamɔ shi. Yao. Ni akwashɔŋ amamɔ shi. Yao. Ni maŋ akɔ emama kpakpa. Yao. Ni ebu. Yao. Ni wɔya wɔhiɛ. Yao. Gidigidi akɔ basabasa mɛi sɛɛ pɛlɛ biara da. Obi si mi akɔ. Obi si mi ayinia. Ayinia. Obi si ayo. Obi si ayo. Em si mi yɛ do, yɛ do, shadi yɛ do. Oya, mo fa sɔ shɛ. Miitao mawo amɛ shi akɛ, etsɛŋ tsɔ. Yao. Ebi kuku mi yɛ. Yao. Masaa amɛ fɛɛ yɛ amɛkutsei amli. Yao. Wɔ amɛsaa amɛshia. Yao. Koni kɛ miba, wɔta shi. Ni wɔjwɛŋ Osu lɛ. Yao. Wɔ Osu lɛ nɔyaa. Yao. Matsɔ hegbɛ nɛɛ nɔ, matsɛ mɔ fɛɛ mɔ. Yao. Ni Osu suɔmɔ yɔɔ emli. Yao. Ni etee sɛɛ akɛ eba hiɛ. Yao. Kɛ obatsa yaa. Yao. Ni wɔtswa Osu lɛ mashi. Yao. Nɔ ni ewo eho. Yao. Hiɛ wɔkwɛɔ. Yao. Wɔnyɛba. Yao. Ni kɛ obatsa yaa. Yao. Osu ayi. Yose, yose, asafo, yose.